Scout at your disposal, sir. Pass auf, wir schalten noch hinten aus. Closing in on target, sir. Ja, da is noch einer. What now, sir? Pass auf, die Panzer kemmen, gell? Da meine Infanterie. Machine gunner reporting, sir. Wobei, lassen wir da hinten. Destination clear. Your orders, Commander. Pass auf, Panzergruppe 4. Moving out. Na, 7. Die simmer. Rifleman at your service, sir. On my way, then. Ja, so, da is ja noch einer. Sneak into position. Ich merk schon, gell? Hinten gehen se auf Nummer sicher. Dass bloß keiner durchkommt. What now, sir? Könnte man eigentlich, weiß ich nicht, mit den Panzer da hinten fahren, oder? Oder nicht? Soldier ready. Ja, aber blöden da so, hä? Das is schon fort. Noch nicht. Ja, was war denn das jetzt? Eine Verpuffung. Let's get things going. Ja, schaut mal, das war's jetzt, oder? Mit den Packs. On the double. Sneak into position. Und da is nix hinten? Leider doch. Eine SIG 33. On my way. Ja, wie triff ich die? Von da unten. Oder man fährt da hinten um. What now, sir? Soldier ready. Wie schaut denn aus mit einem Scout? Rifleman at your service, sir. Soldier ready. Das Blöde is, der kann zurückschießen, gell? Open fire! Ja, er trifft natürlich nicht. Your units are under attack. Blöde Sau schon. Get into position, Commander. Ein Schuss, ein Treffer. Changing position. Ready, sir. Ja, und er da? Da schon hin. Total rotzfrech, gell? Rifleman at your service, sir. Rifleman at your service, sir. Pass auf, Scout. Right, sir. Den schick ich jetzt da hinten. Mal schauen, was los is. Soldier ready. Pass auf, der Priest is wieder fertig. What now, sir? Ja, ich schätze mal, den kann man mit der Infanterie nik überrumpeln, oder? Wird schwer werden. Your units are under attack. Ja, so, mein Herr, meiner trifft nik. Ja, das kann ein bissel dauern. Your units are under attack. Ready, sir. What now, sir? Das war Volltreffer. Your units are under attack. Ja, Mann. Der dürfte wo sein, ja? Beschädigt hinten und vorn. Scout reporting. Closing in on target, sir. Ja, da unten kann ich da einfach durchfahren, hä? Schaut das so aus, gell? Scheiße, doch nik. Ein Minenfeld. On my way. Ja gut, alles vermint. Der schießt nix. Your units are under attack. Ja. On my way. We're being pinned down here. Air support needed to take out that blasted enemy artillery. You're too far behind enemy lines, sir. You'll have to show us the way if you don't want to get hit by friendly fire. Ja, ich seh schon. Dann nehmen sie das Tode jetzt, gell? Eine 150 Millimeter Artillerie. Und das fünf, sechs Mal. Soldier ready. Need medical assistance. Ready, sir. Sanitäter. Antreten. As you wish, sir. Consider it done, sir. Your orders, Commander. Ja, ich schätze mal, es wird noch ein bissel dauern. Oh Gott. Wie kommen die da rauf? Your orders, Commander. Understood. Soldier ready. Ja, bin ich grad mal da unten. Jetzt muss ich grad mal schauen, dass ich mit denen da weghau. Your units are under attack. Ja, Millimeter noch. Ja, gut. Scout at your disposal, sir. Hat er geflogen. Ein Flammenpanzer. What now, sir? Wie schaut denn aus? Triff ich den? Komm du her. Sneak into position. Your orders, Commander. Ja, du sag mal, ha? Trifft ja. Pioniere haben wir, gell? Werd ich gleich brauchen. Scout at your disposal, sir. Your orders, Lieutenant Colonel. Minen. Ja, dann müsst ich fast mit dem Priest draufschießen, oder? In der Hoffnung, dass ich's triff. On the double. Ja, so, mal her. On my way then. Ja, gut. Soldier ready. Flammenpanzer. As you ordered, sir. Jetzt werd ich mal do viere fahren. Jetzt muss ich nämlich die Artillerie aufs Korn nehmen. Aber schaut mal, das is wieder eine Plagerei. On my way then. Was haben wir da vorn? Hätt man ruhig ein bissel mehr spendieren können, gell? Einen zweiten oder einen dritten Priest. Jetzt muss ich allerdings erst mal schauen, ob ich do triff. Ja, dann müssen die bis da herfahren. Ungefähr. Was sagt dann, klangt das? Wobei, kann klangen, gell? Pass auf, Beschuss. Da her. Allerdings darf er sich nicht umbringen lassen. Dann bin ich aufgeschmissen. Kill those Krauts! Ja, der will ich rot treffen. Your units are under attack. Ja, das war wieder eine längere Geschichte. Ich meine, da waren noch fünf oder sechs Geschütze um. Ja, so mal, ha. Panzerung 140. What now, sir? Move into position. Ja, da kommt der her. Opening fire. As you ordered, sir. Wobei, die treffen nicht, oder? Your units are under attack. Wer? Da vorn? Nicht, oder? Your units are under attack. Jawohl. As you ordered, sir. Das erste Geschütz ist geflogen. Allerdings haben wir noch ein paar, gell? Da viere irgendwo. Ready, sir. Pass auf, Sanitäter. Antreten. Wobei, da hätte ich auch einen. Soldier ready. Medic to commander. Weg das. Gerade mal Pflaster drauf, da geht die schon wieder. Need medical assistance? Ready, sir. Und dann hammer jetzt gleich das nächste Geschütz. Das wird wahrscheinlich irgendwo da stehen. Sapper reporting, sir. Pioniere. Your orders, Commander. Ja, Mann, wo möcht ich dann hin? Da sind wir. Ja, was sagt er dann? Irgendwas hat er getroffen. Allerdings kein Geschütz, gell? Könnt ich eigentlich schnell mal einen Pionier da oben schicken. Opening fire! Ja, so, mein Herr, wo ballert denn der hin? Aber irgendwas trifft er, gell? Den muss man lassen. War das ein Geschütz? Ich mein, die Nazis schreien, gell? Ich doch nicht. Wahrscheinlich nicht zum Vergnügen. Your units are under attack. Ja. Ihr da vorne. Sapper reporting, sir. What now, sir? Your units are under attack. Ja, das war der Flammpanzer. On the move, sir. What now, sir? Oh my. Wo sind sie? Ja, schaut mal, der Pionier hat sich verabschiedet. Unfreiwillig. Also, mir schießt, ha? Der Blick geworden. Kill those Krauts! Okay, Offizier, zusammenreißen. Soldier ready. Get him! Wie schaut der vorne aus, hä? Die SIG 33. Right, sir. On my way. Ach, die haben wir demoliert. Ja, ganz gut. Your orders, Commander.